Lub neej tseeb tiag ces nws zoo li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb ua tib neeg nyob no, tsis hais koj los yog kuv, peb txhua leej txhua tus peb puav leej muaj xyoo tag, xyoo no thiab lwm xyoo. Kom koj nco qab ntsoov hais tias yam uas hnub no koj tau thiab yam uas hnub no koj muaj, nws yog pib thaum twg los lawm, yam ntawd ces nws twb pib xyoo tag los lawm. Vim koj twb pib xyoo tag, es xyoo no, hnub no, es koj thiaj li tau thiab koj thiaj li muaj. Es yog li ntawd, yog hnub no koj xav kom koj muaj nyiaj ntau, koj xav kom koj lub neej tawm tau ntawm txoj kev txom nyem, ces koj yuav tsum tau pib xyoo no, es kom tawm rau lwm xyoo, es koj lub neej thiaj li yuav zoo tshaj qub, koj thiaj li yuav muaj nyiaj tshaj qub.